Sin. Nawaitu ta'allumal ilmi lidaf'il jahli an nafsi wa an ghairi walil ihya'i millata khaliqin nasi wa mumtathilan awamiraka wa mujtaniban nawahiyaka wa aqli sihati minka alal in'ami ashkuruka wa aqli sihati minka alal in'ami ashkuruka ilahi nawiran qalbi binuri hudaka ya rabbi ilahi nawiran qalbi binuri hudaka ya rabbi wa alimni wa fahimni wa ba'idni minal khaybi salatullahi maulana ala taha muallimuna bihar rahmanu yarfa'una wa yu'li rutbatan minna bihar rahmanu yarfa'una wa yu'li rutbatan minna rabbi zidni ilman nafi'a warzuqni fahma wasi'a rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli ya fattah ya alim iftah alaina futuhal arifin وافتح علينا فتوح العالمين وافتح علينا فتوح العاملين وافتح علينا فتوح المخلصين برحمتك برحمتك ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa alaina ajma'in, amma ba'd. Faqala rahimahullahu ta'ala wa radiyallahu anhu wa anna wa a'adallahu ulumahu wa asrarahu wa karamatihi ilaina wa zadanallahu bi bikharin Allah bi bikharin wa bi ulumihi fid din wad dunya wal akhirah amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki ku fasal suwiji fil istinja'i istinja. Ada biqadil hajati lan piro-piro adabe nekani wong kang nekani hajat, tadi wong wising wong wuyu. Wa ada biqadil hajati lan piro-piro adabe wong kang nekani hajat. Wal istinja uta kang aran istinja wa huwa lan utawi al istinja iku min najautu syai'a saking kalimat najautu syai'a, akar kata najautu syai'a. Najautu nugal sapa ingsun asyai'a ing suwiji-wiji. Ai kotok tu tegese nugal sapa ingsun hu ing asyai'a, ai kotok tuhu. Ai kotok tu tegese nugal sapa ingsun hu ing asyai'a. Faka annamal mustanjia maka kaya-kaya, faka annal mustanjia maka kaya-kaya setuhune wong kang cewek, wong kang istinja. Faka annal mustanjia maka kaya-kaya setuhune wong kang cewek iku yakto unugal sopo al mustanji, iku yakto unugal sopo al mustanji memutus bihi kelawan istinja, bihi kelawan istinja al adza ing lara penyakit, al adza ing lara
an nafsihi saking awak dheweke al mustanji. Istinja mutlak arep nganggo banyu, arep nganggo peper, nganggo watu arane istinja. Cuman bakal istijmar kowe spesial nganggo watu, istilahnya istijmar. Dari isi sih intinya sih berseni najis. Berseni najis. Cuma berseni najisnya dari lubang yang keluarnya kubul ataupun dubur. Jadi lamun berseni najis di luar yang dari lubang dan kubul dan dubur, maka bukan dikatakan istinja. Membuang geti, tapi getinya berseni sing tangan, sing pupu, sing bokong, nanti bukan dikatakan istinja. Jadi istinja itu cewok bahasa Jawa. Jadi membersihkan najis, mensucikan najis dari tempat keluarnya najis, yaitu kubul ataupun dubur. Ketika menggunakan air ataupun batu sama istinja, tapi ketika menggunakannya batu peper, kue lebih dinamakan istijmar, arane istijmar. Bismillahirrahmanirrahim. Iku khobare wal istinja'u, iku wajib apa al istinja. Iku wajib apa al istinja min khurujil bauli saking mine mengandung makna sabab, berarti min khurujil bauli sebab metuwe uyu walago itilan tai. Itu ku tai min khurujil bauli saking sebab metuwe baul uyu walago itilan tai. Oleh istinja alate bilma iklawan banyu awil hajar atau kelawan batu. Wamalan barang silahima fi maknahu kang tetep ing dalam maknane al hajar. Fi maknahu kang tetep ing dalam maknane al hajar bayane mak mingkul li jamidin nyatane saking saben-saben barang kang atos bohirin kang suci opo jamid. Qaliin kang bisa bedol apa jamid. Qaliin kang bisa bedol apa jamid. Ghairi muhtaromin kang ora dimulyakaken apa jamid. Ghairi muhtaromin kang ora dimulyakaken apa jamid. Ari istinja iku termasuk syariat sing bengen. Syariat sing bengen, cewek-cewek. Kang pertama kali istinja iku Sayyidina Ibrahim, Nabi Ibrahim. Nabi-nabi kang bengene wallahu a'lam. Ada anjuran istinja enggak? Mungkin kalaupun ada, tetap yang secara manusiawi wong pengennya bersih ya pasti ana, cuma belum masuk ning kategori bab ubudiyah, sebab istinja ning kene bisa mancing kategori ubudiyah. Jadi ada anjuran perintah dari agamanya untuk mensucikan diri dari najis. Pengennya kang pertama istinja iku Ibrahim, terus sampai tekanin zaman Kanjeng Nabi. Cuman kue kang spesial nggo Kanjeng Nabi yaiku apa? Istinja bisa nganggo watu. Makane istijmar lah. Jadi bakal istijmar peper iku spesial umatnya Kanjeng Nabi. Karena Kanjeng Nabi kang oli keringanane, sebab pirang-pirang syariat Kanjeng Nabi yang istimewa dibanding syariat-syariat terdahulu. Khoso isun nubuwah arane. Jadi khoso isun nubuwah, kespesialan Kanjeng Nabi Muhammad untuk umatnya. Khosois ummatil Muhammadiyah iku pirang-pirang. Bismillahirrahmanirrahim. Walakin nan tetapine al afdalu te kang luwih utama. Walakin nan tetapine al afdalu te kang luwih utama iku ayas tanjia yen ta cewok sapa wong, sapa al mustanji. Sapa wong atau al mustanji awalan ing dalam kawitane. Awalan dalam kawitane bil ahjari kelawan pira-pira watu. Bil ahjari kelawan piro-piro watu. Summa yutbi'a atau sing ayas tanjia. Summa yutbi'a manakan ulin yenta. Ngenutakan sopa al mustanji mengikutkan. Summa yutbi'a makan ulin yenta nganutakan atau mengikutkan sopa al mustanji ha ing al ahjar. Summa yutbi'aha. Sumayut bi'a makan oleh nganutakan sopa al mustanji ha ing al ahjar sanian ing dalam kangka pindoe sanian kelawan
ambal kapindoe sanian kelawan ambal kang kapindo bil ma'i kelawan banyu wal wajib lan kang wajib iku salatu masahatin telu piro-piro usapan walau bisalah sati atrofi hajarin dan senajan kelawan telu piro-piro pucuke watu walau bisalah sati atrofi hajarin lan senajan kelawan telu piro-piro pucuke watu sudut sifatnya hajarin wahidin kang siji opo hajar wajibe cewek iku penyebabe karena adanya sesuatu yang keluar dari kubul ataupun dubur, baik yang keluarnya itu bersifat umum ataupun tidak umum. Contohnya bersifat umum, misalnya nguyu yang metuwe uyu banyu uyu, ngising ya metuwe apa tai, atau yang tidak umum nguyu bentuk metuwe geti, ngising metuwe geti dan lain sebagainya, dengan catatan asal telas. Dan lamun misalnya ngising toli tai ku garing meringking lakat teles tanpa cewek pun nggak apa-apa kalau memang garing ya, Bismillahirrahmanirrahim. Tapi yang pasti ana basah-basahe. Termasuk kalau misalnya keluarnya itu sepintas benda suci. Benda suci dari hukumnya bukan asli najis tapi mutanajis. Contohnya metuwe kerikil, duit, metuwe lah. Lah itu ketika duitnya telas, ngising metuwe duit atau metuwe watu, tapi watu duitnya telas dianggar wajib cewek. Tapi lawan metu watu atau metu duit iku garing, kowe beli wajib cewek. Paham deh. Jadi kan ada faktor basah. Lamun metu ngis garing iku beli wajib cewek. Bismillahirrahmanirrahim. Bisa pakai air, bisa pakai batu. Dengan syarat 3 kali, nanti ada kejelasannya di belakang. Cuman kalau pengen lebih istimewa, maka dua-duanya digunakan. Dari pertama peper dengan nganggo watu, toli kemudian nganggo banyu. Hikmahnya apa? Supaya bersih sempurna. Langsung karo banyu bisa baik. Tapi khawatir terjadi ngamprak-ngamprak. Lamun nganggo watu bisa baik. Tapi tidak mungkin sampai total bersih. Berbeda karo banyu, ke sampai tekanin asar-asarnya bisa bersih. Jadi pengen sempurna dibersihin nang dingin nganggo peper, nganggo watu, tolintes nganggo watu, tolin nganggo banyu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ya juzulan menang opo ya ayak tasiro yenta dading ringkes. Sopo al mustanji. Wa ya juzulan menang opo sing ya juzu ayak tasiro yenta dading ringkes, sopo al mustanji wong kang cewek dading ringkese alal ma'i ngatasé banyu au ala salasati ahjarin utawa ing ngatasé telu pira-pira watu Yungki kang bersihakan sapa al mustanji bihinna kelawan salasati ahjar al mahalla ing panggonane najis. Yungki kang bersihaken sapa al mustanji bihinna kelawan salasati ahjar al mahalla ing panggonane najis. In hasola lamun hasil opo al ingqo bersihaken biha kelawan salasati ahjar. Wa illa lan lamun ora hasolal ingqa ubiha zada mangkan nambahi sapa al mustanji alaihi ing atase salasati ahjar hatta yungkia sehingga bersihakan sapa al mustanji ail mahalla
wayusanu lan den sunahaken wayusanu lan den sunahaken ba'da zalika dalam sawise mengkonon-mengkonon zada alaiha tayungkiya ba'da zalika dalam sawise mengkonon-mengkonon zada alaiha hatta yungkiya opo sing yusanu at-taslisu ngaping teluni opo at-taslisu ngaping teluni lamun peng salah siji bae mangga arep nggo banyu bae mangga arep nggo watu bae mangga tapi bakal nggo watu ana syarat-syarate kang pertama harus menggunakan 3 batu dalam arti 3 batu bukan syarat batunya harus ada 3 tapi yang disyaratkan intinya adalah salasu masahatinya itu 3 kali usapan jadi kalau memang batunya itu gede bisa memungkinkan sudut-sudutnya digunakan maka 1 batu pun cukup kalau ketika 1 sudut kita bisa gunakan untuk mengusap tempat najis sudut yang lain bisa jadi 1 batu pun cukup kalau memang bisa sudut-sudutnya sisi-sisinya digunakan untuk peper tapi ketika batunya mung kecil maka harus 3 batu jadi syarat 3 batu ini bukan syarat mutlak jumlah batunya kang paling inti syaratnya adalah 3 usapannya yang pertama paham le jadi menggunakan 3 kali usapan toli syaratnya maning batu apa yang bisa membedol najis jadi bisa jukut najis bisa jukut najis bisa nyerap jadi lamun misalnya kayak lemas bendai lemas kayak plastik bisa bedol najis kunku plastik atau misalnya botol kang lunyu lah botol lunyu termasuk pring bakal pring biasa lunyu lah kecuali lamun kenang karo nganggo benggul-benggule bakal piringnya kan bunder kan lunyu itu kan tidak bisa untuk membedol itu diantara syaratnya ayungtia yang kedua syarat-syaratnya itu Bismillahirrahmanirrahim lamun ketika terjadi 3 kali wis diusap tapi najisnya durung hilang perasaannya durung hilang kabeh najisnya priben ya diulang sampai terjadi najisnya hilang kalau dari matan di sini sarah dikatakan kalau sudah bersih walaupun sudah berulang-ulang karena sampai 3-4 kali kemudian bersih baru bersih maka disunahkan mengulang sesudah bersih tersebut sampai 3 kali padahal ari bakaning kebanyakan pendapat sih kang dimaksud atas list ini adalah witirnya dari ganjile lamun ping telu dari bakal ping telu syarat ya walaupun sekali mengusap dengan batu sudah bersih semua tapi tetap disyaratkan harus 3 kali jadi tidak harus 3 batunya diingat kembali harus 3 kali usapan jadi walaupun 1 kali sudah bersih semua najisnya priben tetap disyaratkan mengulang sampai 3 kali nah, kalau ternyata sesudah 3 kali tidak bisa bersih najisnya maka terus sampai ditemukan keyakinan bersih ping papat barang sawise ping papat nembe yakin bersih maka disunahkan dia mengulang lagi menjadikan bilangan witir jadi 5 kali 5 kali baru hilang najisnya cukup 6 kali baru hilang najisnya 6 kali usapan maka genapkan 1 kali lagi untuk memenuhi ganjil jadi yang disunahkan adalah ganjilnya 7 kali kepaham nggak jadi yang disebut salatu masahat itu syarat jadi walaupun 1 kali usapan sudah suci tetap disyaratkan harus 3 kali kalau 3 kali belum suci maka mengulang lagi sampai ditemukan keyakinan suci ketika ternyata beberapa kali usapan lebih dari 3 kemudian kita temukan bisa bersih yakin dalam hati sudah suci sudah bersih tapi jatuhnya kehitungan yang genap maka disunahkan untuk diganjilkan papat jejegi dari 5 6 jejegi dari 7 dan seterusnya Bismillahirrahmanirrahim Fa in aroda maka lamun ngarepaken sapa al mustanji fa in aroda maka lamun ngarepaken sapa al mustanji al iktisara ing dadi ngringkes dadi ngringkes ala ahadihima ing atase salah siji alma atau ahjar
ala ahadihi mengatas salah sijine banyu atawa watu, berarti ahadihi alma atau salah satu ahjar, ala ahadima yang atas salah sijine alma kara salah satu ahjar, falma umakatawi banyu iku afdolu luwih utama opo alma. Sebabnya apa li andaukan setune alma banyu iku yuzilu ngilangaken opo alma, iku yuzilu ngilangaken opo alma, ngilangaken ainan najasati ing kahanane najis, ing bentuke najis. Bahkan wa atharoha lan labete an najasa, wa atharoha lan ing labete an najasa. Pengennya kita salah siji belah, pengennya nganggo banyu atau nganggo watu terserah, cuma kang luwih utama nganggo banyu. Sebab kowe lak keragu-raguan bakal banyu ngilangaken najis sekaligus athar-atharnya hilang semua. Titik. Wa syartul istinja'i lan utawi syarate cewek, wasyartul istinja ilan tawi syarate cewek bil hajari kelawan watu iku alla yajifa yenta ora garing, iku alla yajifa yenta ora garing opo al khariju barang kang metu, opo al khariju barang kang metu, an najisu kang najis opo al kharij, an najisu kang najis opo al kharij. Walayan takilalan nyenta ora dadi ngali, walayan takilalan nyenta ora dadi ngali, opo si najis, opo al kharij, opo al kharijun najis, an mahalli khurujihi saking panggonan metuwe al kharijun najis. Walayaturan ora anyar teka, walayaturan ora anyar teka alaihi ngatasi al kharijun najis, alaihi ngatasi al kharijun najis opun najisun najis, akhoru kang lian opun najis, akhoru kang lian opun si najis, ajnabiyun kang lian, akhoru kang weneh opun najis, akhoru kang weneh opun najis, ajnabiyun kang lian opo najis kang bedani kang bungsu lian anhu saking al kharijun najis. Fa inin tafa makalamun dadi ilang, fa inin tafa makalamun dadi ilang opo syartun syarat siji, opo syartun syarat siji min dalika saking mengkonon-konon. Wa syartul istinja sebenarnya sih panjang. Dari pokoknya syaratnya cewek nganggo watu ku pirang-pirang. Pertama nganggo watu atau benda keras selain batu. Syaratnya lo, dalam duduk benda keras bidadi, dalam duduk benda keras bidadi. Nganggo misalnya nganggo apa mereka agar, nganggo banyu. Jadi cewek nganggo benda keras. Yang kedua suci, benda suci, duduk benda najis. Misalnya cewek kalau telepon garing, ya najis telepon garing ku walaupun benda keras. Yang ketiga ghairul muhtaram, bukan sesuatu yang dimuliakan. Taratelo. Sebab apa? Lamun kang muhtaram loli, apa contohnya muhtaram? Nganggo bolet. Walaupun keras ya, suci, tapi muhtaram sebab itu makanan. Nganggo roti. Termasuk apa maning? Nganggo balung, sebab balung makanannya jin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tali mengusapnya 3 kali, itu syaratnya, berarti syarat yang keempat. Tali koliin, syarat yang kelima bisa membedol najis. Lamun bisa membedol najis kayak dene apa lunyu nggak bisa.
Toli kue ada syarat yang tidak berhubungan dengan batu. Apa? Yaitu syaratnya najisnya harus belum kering. Bakal wis garing ya bloli. Dari pulane gagian entas nguyun entas ngising gage peper. Bakal wis kenang diantar kenang waktu. Nguyuhe keburu garing atau ngising keburu garing tayi tidak boleh peper. Toli belum berpindah, tidak berpindah-pindah, jadi masih berada di area keluar. Masih berada di area keluar. Dari lubang kencing atau dari lubang duburnya. Bakal wis ngamprak-ngamprak ado pamane wis mencelat uyuhe ngali ning bokonge, ngali ning pupu. Lah nanti yang di paha atau yang di bokongnya itu tidak boleh menggunakan peper. Lah lamun misalnya mohon maaf buang air besar, toli najisnya itu sampai ngamprak ning bokong-bokong dari daratan tapi nyambung. Jadi ngising toli saking mencret toli darat sampai ning bokong-bokong. Otomatis wajib ceweknya nganggo banyu kabeh kunci. Jadi kalau misalnya ternyata najisnya itu lepas tidak nyambung, artinya anak kang mencelat melayu bokong, tapi kang lubang anak dewek tidak ada sambungan nyambung. Kepaham nggak nyambung maksudnya? Maka nanti yang di lubang duburnya itu bisa peper, tapi yang di bokong atau yang di pahanya itu harus pakai air. Jadi kalau sudah pindah dari tempatnya itu tidak boleh peper. Jadi masih wutu ning tempat lubang keluarnya. Begitupun bakal ngamprak sampai ado yang nggak boleh. Walaupun nyambung berarti kudu nganggo cewek nganggo banyu KB. Bismillahirrahmanirrahim. Terus tidak terkena najis yang lain. Kecampur karo geti wudun pecah. Atau kecipratan najis ngesor misalnya nggak boleh. Dalam kecuali misalnya contohnya nguyu atau ngising. Tali wis garing, bakal wis garing peper oleh beli. Kecuali bakal tes nguyun tes ngising garing, tali nguyu maning ngising maning. Misalnya nguyu maning ngising maning dari keluar lagi najis dari tempat yang sama. Maka nanti kena faktor kita mensucikan najis yang menyusul itu bisa kue peper nganggo watu. Paham deh? Terus Bismillahirrahmanirrahim. Kalau tidak memenuhi syarat seperti itu maka berarti wajib cewek nganggo banyu. Waya jetani balanyenta ngadohi sopo al mustanje. Pak ile karibai. Waya jetani bakin bahas mulai ning adab mau cara cewek secara singkat. Waya jetani balanyenta ngadohi wujuban hale wajib sopo qadil hajati wong kang nekani hajat. Sopo qadil hajati wong kang nekani hajat, wong kang uyu atau wong kang ngising. Ngadoi istiqbalal kiblati ing madhab kiblat. Istiqbalal kiblati ing madhab kiblat. Al anak kiblati al anak kang tetap ing dalam ikilah mangsa kiblat yang sekarang maksudnya. Sebab bukan kiblat terdahulu. Dahulu pernah sholat menghadap Baitul Maqdis. Ya Baitul Maqdis tidak termasuk. Jadi yang termasuk yang dimaksud di sini kiblat yang sekarang digunakan itu Ka'bah. Wahiyal tawi al kiblatul an iku al ka'batu ka'bah. Iku al ka'batu ka'bah. Wastidbaroha lan ing atop sing istiqbalal kiblati. Wastidbaroha lan ing mungkuri kiblat. Wajib meninggalkan jangan menghadap kiblat dan jangan mungkuri kiblat, meledingi kiblat. Fis sohra'i ing dalam arah-arah di tempat terbuka. Fis sohra'in dalam arah-arah. In lam yakun lamun ora ana iku bainahu ing dalam antarane qadil hajat wong kang nekani hajat iku bainahu ing dalam antarane qadil hajat wa bainal kiblat lan antarane kiblat opo satirun barang kang ngalang-alangi, barang kang nutupi. Opo satirun barang kang nutupi satir. Au kana tawa ana opo satir atau tinemu kana tambahe. Au kana tawa tinemu opo satir walam yabluk hale ora tumeka opo satir. Walam yabluk hale ora tumeka opo satir tumeka sulusai zirain ing 2/3 zira. Sulusai zirain ing 2/3 zira, 2/3 zira, 2/3 hasta. Au balagho tawatu maqapu satir huma ing sulusai zirain au balagho huma
au balagha tawa tumeka opo si satir huma ing sulusai zira wa ba'udalan aduh opo si satir anhu saking qadil hajat wa ba'udalan aduh opo satir anhu saking qadil hajat oleh aduh aksar kelawan luwi ake min salasati azru'in saking telu piro-piro zira min salasati azru'in saking telu piro-piro zira bi zira'il adami kelawan zira'i anak Adam. Kama kaya jeneng keterangan kala kang wis ngendika sapa ba'dhum setengah ulama. Wal bunyan lan tawi bangunan njero umah misalnya mau kan pembahasannya fi sohro fiha dalam ikilah masalah in lam yakun bainahu wa bainal qiblah fiha dalam ikilah masalah kodengin fiha dan dalam ikilah wa yajtaniba fiha dalam ikilah wa yajtaniba fiha dan dalam ikilah masalah wa yajtaniba menjauhi kiblat, jangan menghadap kiblat dan jangan mungkuri kiblat. Iku kasohro ika dene arah-arah. Bisyarti kelawan syarat al-madhkuri kang wis den sebut opo syarat. Illal bina'a angin tempat bangunan illal bina'a angin bangunan tempat al-mu'adda kang dicawisakan opo al-bina disiapkan al-mu'adda kang disiapakan opo al-bina disiapakan liqodo il hajati kaduwe nekani hajat liqodo il hajati kaduwe nekani hajat fala hurmata maka orang haram iku maujud fihi ing dalam al-bina al-mu'adda fihi ing dalam al-bina al-mu'adda. Mutlakon hale mutlak. Wa kharajalan kejaba biqaulina kan pengendikane kita al-ana lafad al-ana ing dalam iki mangsa. Opo sing kharaja opo mau kiblat atau mau poma tempat silahe mana maka nakang ana opo sima ana iku kiblatan kiblat awalan ing dalam kawitane. Contone ka Baitul Muqaddasi kadene Baitul Maqdis. Kabaitil muqaddasi karena Baitul Maqdis fastik baluhu makotai madhab Baitul Maqdis wastid baruhu fastik baluhu makotai madhab Baitul Maqdis wastid baruhu lan mungkuri Baitul Maqdis iku makruhun makruh opo istiqbal wastidbar iku makruhun makruh opo istiqbaluhu wastidbaruhu ada be wong qadil hajat wong buang hajat nguyu atau ngising. Berarti ini di luar mandi ya, di luar mandi. Nah, dalam misalnya mandi lah ke masalah qadil hajat, jangan menghadap kiblat dan jangan mungkuri kiblat. Haram. Jadi kewajiban menghindarnya. Haram menghadap kiblat, haram mungkuri kiblat. Dengan catatan, misalnya apabila berada di tempat terbuka, di sohro. Kemudian tidak ada satir, tidak ada penghalang. Lamun ana satire priben, catatannya satire harus lebih jangan kurang dari 2/3 zira, 2/3 hasta. 1 hasta itu dari ujung jari sampai sikut. Ini namanya 1 zira. Seperti yang kemarin sudah dibahas. Zira kalau di kitab Tanwirul Qulub adalah 48 cm. 48 cm. Berarti 48 kalau dibagi 3 berapa? 16 cm. 16 cm 2/3-nya berarti berapa? 32 cm. Jadi minimalnya pertama itu minimal kalaupun ada penghalang minimal tingginya 32 cm.
Jadi minimal semene le, sengkene mene 2/3 dhiro, minimal 32 cm. Lamun dhiro nganggo dhiro yang pernah diterangkan oleh saya yaitu pendapatnya Syekh Hakim Lasem 60 cm. Berarti 2/3-nya 40. Jadi lamun kita lebih hati-hati, minimal penghalang antara kita dan arah kiblat itu ada penutup minimal tingginya 40 cm. 1, 2. Dan lamun ketutupan semene be dhuwure cukup ya. Paham nggak? Ketutupan semene be segini 32 sudah ada lah semene lah. Tinggi segini aja udah cukup. Nah, karena ada 2/3 dhiro. Dan catatannya lagi, penghalang tersebut dari jarak kita jangan sampai jauh, jangan melampaui 3 dhiro. 3 dhiro kan kalau 1 dhiro 48, kita ambil pendapat yang tadi pertama, 48 kali 3 berarti 96 tambah 48 kira 144 semeter setengahan. Lamun jaraknya ada semeter setengah sampai tekamun kadon, berarti sudah termasuk bukan penghalang lagi. Jadi maksimal paling jauhnya itu semeter setengah jarak antara kita dengan satir tersebut. Satu, satirnya tingginya jangan kurang dari 32 sentian, 2/3 dhiro. Yang kedua, jarak jauh antara kita dan satir tersebut jangan lebih dari 3 dhiro. Jangan lebih dari semeter setengah. Paham mbak? Atau semeter 60, semeter 80 bakal jarak Syekh Hakim kena 60 kali 3. Jelas le. Jadi bakal kadon sampai ana 2 meter ya berarti itu nanti haram menghadap kiblat atau mengukuri kiblate. Lamun kita gampangannya ning kulon. Jadi aja madep kulon, beli jangan penghalangin. Dalam penghalangnya dhuwure sepira? Ternyata ada 30 lebih, ada 40 cm, 50 cm. Ya wis cukup. Dilihat lagi jarak antara kita yang sedang buang hajat sampai ke satir tersebut jauh enggak? Kalau jauhnya tidak lebih dari semeter setengah, maka masih termasuk satir. Jadi kita lamun nguyungi sing madhep kiblat tidak sampai terkena hukum haram. Paling larinya ke makruh. Paham nggak? Larinya ke makruh. Oh, ngono lho. Bismillahirrahmanirrahim. Termasuk ngisingi misalnya ning umah, ning gubuk pada bae, ning kamar mandi. Kecuali kalau memang ada tempat-tempat yang sudah dispesialkan untuk buang hajat, WC. WC kan spesial untuk buang hajat. Lah maka kalau sudah ada tempat yang dikhususkan di tempat tersebut itu nggak ada masalah, mutlak tidak haram. Tidak haram, boleh saja. Cuman tetap ulama-ulama ada yang mengatakan khilaful aula. Sebabnya apa khilaful aula sampai ada yang mengatakan khilaful afdol, jadi di bawah makruh. Kenapa? Yung bengene gawe embo priben ceritain WC madhep ngulon. Dari akhirnya nguyung isinya madhep ngulon atau mengkuri kiblat, madhep kiblat atau mengkuri kiblat. Bagaimana itu? Kalau memang tempat seperti itu ya mangga. Jadi terkena hukum haram enggak? Ada yang berpendapat masuknya khilaful aula atau bahkan khilaful afdol, sedikit lagi makruh, enggak sampai ke haram. Karena apa dikatakan khilaful aula, dikatakan khilaful afdol? Karena lamun ya WC angger arah ngulon atau ngetan kita nguyungi sing madhep ngulon, ikut tetap badan kita masih bisa diplengos nang dan di WC madhep ngulon angger badannya kudu melengos kono. Untuk menghindari khilaful aula kalau memang WC-nya ternyata posisinya madhep ngulon. Kepaham nggak? Masih bisa pengen menghindari khilaful aula dari badannya pelengos nang. Jadi ada yang membahas bahwa yang disebut menghadap kiblat itu apa? Jalan kencing, kubul, dan duburnya. Tapi yang kebanyakan yang mutamad, yang dimaksud menghadap kiblat itu adalah wajah. Kalau dadakin kan paling inti wajah. Namun kita masih bisa melengos, itu berarti aman dari menghadap kiblat. Kalau yang disebut mungkuri kiblat adalah punggung kita. Namun punggungnya masih bisa digebok nang, berarti termasuk beli mungkuri kiblat. Bokong madep mulon naka masalah. Paham nggak? Sing penting punggungnya digebok nang. Bismillahirrahmanirrahim. Fulane hati-hati pada saat membuat kamar mandi ditata sedemikian rupa aja sampai kira-kira posisi ngadep ngulon atau ngadep ngetan, sebab kiblat kita nang kulon supaya menghindari minimale khilaful aula, menghindari. Bismillah, hukum haramnya nggak sampai. Tapi kalau memang bukan di tempat yang dikhususkan kemudian tanpa ada penghalang, maka itu
apa namanya haram. Bahkan penghalangnya makruh. Bismillahirrahmanirrahim. Jelas. Terus waya jetani balan nyentang adohi sopo qadil hajat, wong kang apa nekani hajat, nadban hale sunah atau nadban kelawan sunah fa'il karibai. Waya jetani balan nyenta ngadohi nadban kelawan sunah sopo iku ana fa'il sopo qadil hajati wong kang nekani hajat, sopo qadil hajati wong kang nekani hajat ninggal ngadohi al baula ing nguyu. Asalnya kitab ini langkah fa, langkah mim, langkah kok kitab kosong kabeh. Jadi akhirnya maca seoli-oli tarkibane ya. Mudah-mudahan bener. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi pelane kadang-kadang ifa ini ternyata nang buri. Al baula ing nguyu wal ghaitolan ing ngising fil ma'in dalam banyu, ar-raqidi kang meneng apa mak. Air yang diam, tidak mengalir. Haram. Itu pun dengan catatan kalau airnya kurang dari 2 kolah, gawe najis. Gawe najis. Lamun banyu akeh, makruh dah dia. Bahkan banyu kang meneng lah, beli ngalir lah. Banyu langkah pembuangannya. Tapi ada 2 kolah akeh. Disingi priben, makruh. Sebab kok susu bisa berubah. Tapi bakal banyu 2 kolah, kurang 2 kolah, ya jelas haram sebab pegawai najis. Amal jari anapun tawi banyu kang mili, iku fayukrohu maka den makruhaken. Opo al baul wal ghaid, iku fayukrohu maka den makruhaken opo al baul wal ghaid fil qalili ing dalam banyu kang setitik, minhu saking al jari, saking al jari. Dunal kafiri ora makruh ing dalam banyu kang akeh. Kalaupun airnya mengalir kayak kalen, solokan, nah hukumnya priben ngujung ngising ning kono. Ketika airnya mengalir terusan catatannya kurang 2 kolah, maka hukumnya makruh. Tidak sampai ke haram. Kalau airnya air yang diam berarti air nyembeng, nggak ada aliran. Hukumnya haram karena gawe najis air yang kurang 2 kolah. Airnya ada 2 kolah makruh sebab gaya mambu gue suwe-suwe. Bahkan air yang mengalir kalau airnya tersebut kurang 2 kolah hukumnya makruh. Jadi gue patokan 2 kolah priben sebenarnya sih patokan 2 kolah itu bahkan yang sungai air yang mengalir itu terhitung apa namanya hanya lebar sungai dan dalamnya. Lebar sungai dan dalamnya ada enggak 1 dhiro 1/4. 1 dhiro 1/4. Dan lamun kali misalnya sengkene mene ke ambai kali anak 75 cm. Kalau kita njukut dhiro hakim. Lamun dhiro kang umum, kang sering disebut nang umum seperti yang dilansir di kitab Tanwil Qulub berarti ada 60 cm. Kemudian jeroe banyu ada 60 cm. Ari bakal masalah mengalir sih yang kali kan banyu panjang. Panjang ya. Otomatis kalau misalnya lebar sungainya ada 60 atau kita lebih hati-hati 75 cm, kedalaman airnya ada 60 cm atau lebih hati-hati 75 cm, maka terhitung air mau dihitungnya rongkolah. Nguyung ngising ning kono beli makruh. Paham li di sungai. Lah barang sungai cilik solokan lah. Lah kan makruh. Jadi makruh. Bismillahirrahmanirrahim bisa sampai haram. Kenapa? Karena nanti yang terhitung najis adalah banyu kang sekitar anak taye bae. Kambang-kambang anak uyue. Sebab kalau air mengalir kan susul menyusul. Curug nguyu ning kene, liwat banyu uyue. Ada air baru yang menyusul. Dan makanya hanya dihukumi makruh. Sebab gaya kedar gue di kang najis di kang beli. Jelas enggak? Bismillahirrahmanirrahim. Lakinil aulat tapi nutai kang luwih utama. Iku ijtinabuhu ngadohi al baul wal ghaid. Kang bagus ya aja nguyung ngising ning kali kang kurang rongkolah, kali kang cilik lah, kalian cilik dulu kali gede bakal gede beli makruh titik. Wa bahatlan bahas sopan Nawawi tahrimahu ing harame al baul wal ghaid. Tahrimahu ing harame ing oli ngaramakene
oleh harame al baul wal ghaid fil qalilin dalam banyu kang setitik jarian iku milih opo al qali kana iku jarian iku milih kana ana opo al qali opo al qalil jarian iku milih kana ana opo al qalil auraqidan atau banyu kang meneng auraqidan tau meneng bakal Imam Nawawi wis lah jalur gawe bakal banyu kurang rongkolah arep mengalir ataupun tidak walaupun banyu nyembang haram iku Imam Nawawi titik waya jetani balan nyentang ngadoi sopo qadil hajat waya jetani balan nyentang ngadoi sopo qadil hajat aidon halimali al baula inguyu wal itulan ingising tahta syajaratin dalam sore bibitan tahta syajaratin dalam sore bibitan al muthmirati kang woh opo syajarah pohon yang berbuah wakta samrotin dalam waktu nguwoh wakta samrotin dalam waktu nguwoh wa ghairuhu lan liyane wakta samroh juga disunahkan lagi aja nguyung ngising ning sore wiwitan kang lagi nguwo lagi berbuah baik pada saat musim buah ataupun tidak sebabnya apa kue pelem legal nih geli tai najis melas tuh kan nembel dia pelem wah mambu tai makanya hukumnya nggak sampai haram tapi makruh jadi jangan disunahkan jangan kencing berak di bawah pohon yang sedang berbuah baik saat musim buah ataupun tidak kru waya jetani balan nyentang ngadoi sopo qadil hajat ma ing barang nguyung ngising berarti mai si albol wal ghaid silahema dzukira kang wis den tutur apa si ma itu albol wal ghaid fitorikin dalam dalan fitorikin dalam dalan al masluki kang diliwati opo torik al masluki kang diambah opo torik diambah lin nasi kadue manusa lagi melaku kecedos kowe tadi jauhi juga ini masih hukumnya masih sunnah semua nggak sampai haram kang haramnya pertama itu ngadep kiblat mungkuri kiblat sebab iku manjinge penghinaan ala priben lamun madepe Baitul Maqdis nguyung ngising madep Baitul Maqdis kita urus arah Baitul Maqdis sebelah sana makruh lamun mohon maaf misalnya anak Quran ngadepane nguyung ngising madep Quran priben lah itu kalau memang ada lamun dilihat sepintas terus ada seakan-akan menghinakan Al-Quran ya bisa tekan yang haram sebab Al-Quran lebih istimewa tapi kalau nggak ada tujuan menghinakan Al-Quran yang kita posisi ngising lagi mungkin priben tempatnya lo kang enaknya nggak ada tujuan menghinakan maka paling hukumnya makruh nah misalnya Al-Quran yang kono lo kene Al-Quran atau ngisingnya madep kono nah kalau memang nggak ada tujuan menghinakan dan orang yang melihat itu tidak akan menilai dia sedang menghinakan Al-Quran maka hukumnya paling makruh tapi lah ada tujuan bari ngece Al-Quran atau orang akan menilainya itu menghinakan Al-Quran bisa tekan dengan haram paham nggak madhab Quran atau mungkuri Quran terus termasuk dilarang tapi ini masuknya ke hukum-hukum sunnah jadi disunahkan menjing nindalan kang biasa dilewatin uang wa fi maudhi idzillilan ing dalam panggonane ngaub panggonane aub terminal halte gubuk tempat wong ngadem soifan ing dalam waktu ketiga waktu panas gubuk biasanya gene wong ngaup ka melas lagi kepanasan pengen ngaup liwur ada selembrang aromae mambu pesing aromanya mambu tai lane makruh wa fi maudhi syamsilan ing dalam panggonane srengenge wa fi maudhi syamsilan dalam panggonane srengenge sitaan ing dalam waktu rendeng menghadap matahari wa fi taqabilan dalam bolongan makruh juga fil arti kang tetep ing dalam bumi wa huwa ta'ataqab iku annazilu barang kang mudun al mustadiru kang punder al mustadiru kang lingkar opo annazil walafdu saqabilan tawilafan ataqab walafdu saqabilan tawilafan ataqab iku sakitun gugur opo
lafzu saqab fi ba'di nusakhil matani ing dalam setengah pira-pira naskah matan aja nguyu ning bolongan sebab ning bolongan biasa gene satoan leng jadi aja nguyu ning leng saqab ning kene artinya leng bolongan leng bisa jadi ana apa an kono anak kodok masih mending kodok barang ula wah sida lagi nguyu ngisi telu ula metu kena sakoyonan dicaplok waduh blay malah keantuk blay dewa salah sendiri. Jangan, sebab sama juga menyakiti binatang, menyakiti makhluknya Gusti Allah. Kok dari Islam kok menata sedemikian rupa ya? Sampai tempat-tempat yang akan apa bakal gawe blenak nih wong ku diboleni. Dari Islam itu sebenarnya ngajari ketertiban, ngajari kedamaian, ngajari kenyamanan. Jadi ketika ada orang yang mengaku apa menegakkan syariat tapi bikin tidak nyaman dalam kehidupan itu sebenarnya yang akan ditegakkan syariat yang seperti apa? Titik konon baya. Ketika ada ajakan-ajakan muni bahasa menegakkan syariat tapi ternyata yang dikedepankan adalah ketidaknyamanan, ketidaktentraman. Itu sebenarnya yang akan ditegakkan syariat yang seperti apa? Syariat itu mengajak ketentraman, mengajak kenyamanan, sampai tekaning tempat ngau bloli dioyoni. Dalan kanggo pran diliwat bloli dioyoni. Tekaning bolongan, tekaning leng, lubang-lubang genai binatang bloli dioyoni. Islam itu syariat mengajari kita untuk meninggalkan dolim. Dolim tidak hanya dengan sesama manusia, dengan makhluk Allah yang lain pun dolim diharamkan. Innallaha yahrumu dzulma, mengharamkan dolim. Sampai tekanin sahabat pernah satu waktu lagi ngobrol ning dhuwur jaran. Ketemu ngobrol ning kring dhuwur jaran, Kanjeng Nabi liwat. Lagi enak lagi pada apa? Sedang apa kalian? Sedang ngobrol nih saya kangen. Turun dari kuda. Dari Kanjeng Nabi, disewoti kon mudun sing jaran. Sebab apa? Ada makna ketika kamu sedang ngobrol di atas kuda itu ada kelebihan satu yaitu kamu mendolimi kuda, menggunakan kuda di luar wajarnya, di luar batasnya. Bahkan numpak kuda, naik kuda ketika kita butuh untuk perjalanannya, untuk kuda berjalan. Paham nggak? Barang kuda berhenti berarti kita zolim enak-enak ningkring dur kuda lo. Kan Nabi boleh nyewoti kunku. Sewoti dan lain sebagainya. Bismillahirrahmanirrahim. Pulane kalau kita bisa melihat sejarah-sejarah orang-orang suci, para waliullah, kita akan tersentuh dengan sepak terjang mereka, bagaimana mereka berbuat ihsan, tidak hanya dengan sesama manusia, sesama makhluk Gusti Allah, ihsan mereka sangat luar biasa. Sunan Bonang waktu tongkate direbut ning Sunan Kalijaga sedurunge dadi wali Sunan Kalijagae, tongkate diserowot Sunan Bonang sampai akhirnya tiba jatuh kena tongkatnya dirampas oleh Sunan Kalijaga. Begitu jatuh tanpa sadar babut sukat. Babut rumput. Nangis Sunan Bonang mau sukat rumput, kamu nggak punya salah apa-apa kok saya cabut. Jadi nggak ada gunanya kita nyabut rumput itu. Kalau ada tujuan untuk kebersihan, kalau ada tujuan untuk untuk makan kambing, berarti ada manfaat. Ini sila kegunaannya apa sih biasanya nyabut rumput. Iku Sunan Bonang nangis merasa telah dolim dengan rumput. Itu sampai tekani semono. Bismillahirrahmanirrahim. Banyak ning benda kerepe anak arane kanu no. Kiai Misbahul Munir. Ake manuk bakal liwat oleh ake manuk darah lagi pada mencelok disida liwat mono ngalah cari tempat yang agak jauh, jalannya agak jauh, jadi tidak mau mengganggu burung-burung yang sedang makan. Belajar soleh, belajar ihsan karena makhluknya Gusti Allah sampai tekan semono. Dan banyak kalau kita berbicara tentang keihsanan para mereka orang-orang terdahulu. Misalnya Uwais Al-Qarni makannya barengan karo anjing. Makannya barengan bareng kirik, kempong tak kirik, nguk. Mana mangan bareng. Cuma dibatasi. Ini bagian kamu, ini bagian saya. Ya, sebab ini najis nantinya kita terkena batasan najis, tapi silakan makan bareng. Dikus tekan semono kesolehan. Kalau kita mengaku menegakkan syariat tapi ternyata tidak menciptakan kenyamanan, tidak menciptakan ketentraman. Jadi pertanyaannya sederhana. Syariat yang seperti apa yang ingin ditegakkan? Terus
Bismillahirrahmanirrahim. Yes, adab-adab qadil hajat wis cukup dipelajari, ada semua ya. Ada pesan-pesan tersembunyi yang perlu kita dalami, perlu kita gaji. Wala yatakallama lan nyenta orang guneman sopo qadil hajat, orang ngomong. Adaban kelawan adab, secara adabe li ghairi daruratin, hale tanpa darurat, lambi taklil. Li ghairi daruratin karena tanpa darurat li penting. Pak ile kari maning, ana maning Pak ile kok ya Allah. Wala yatakallama lan nyentara guneman adaban kelawan adab atau karena adab li ghairi daruratin karena tanpa darurat sapa qadil hajati wong kang nekani hajat. Aja bari dongeng, bari nembang-nembang, ngising ya Allah Gusti. Kecuali karena darurat. Oi sae cibuke ngende, hari ini darurat. Atau ndeleng anak ula, awas ula. Lah berarti kan ngomongnya karena faktor darurat, faktor perlu. Kalau nggak ada perlu, bari ngising, bari nembang-nembang. Terus alal bauli ngatasé baul nguyu wal itilan ngising. Fa indaat mangka lamun narik, fa indaat mangka lamun narik opo daruratun darurat ilal kalami narik ilal kalami maring ngomong. Ilal kalami maring ngomong kaman kadene wong silahiman ro akang ningali sapa man ningali hayatan ing ula taksidu hayatan ing ular taksidu kang nejop hayat ing sanan ing manusa taksidu kang nejop hayat ing sanan ing manusa lam yukrah makaran den makruhaken lam yukrah makar den makruhakan opo al kalamu ngomong hina idzin ing dalam ari kalane da'at daruratun ilal kalam t wala yastaqbila lan yenta ora madhep sapa qadil hajat asyamsa ing srengenge pas srengenge lagi ning ning wetan jadi pas lagi ada srengenge lah pada karena mau pembahasannya berarti sama dengan raneka kiblat harus dihalang-halangi wal qamar ing rembulan wala yastadbiru lan yenta orang mungkuri sapa qadil hajat huma ing asyams wal qamar ayyukrahu tegese den makruhaken lahu kadue qadil hajat opo zalika mengkonon apa dalika mukon-mukonon yastaqbilu syamsa wal qamar. Apa dalika mukon-mukonon yastaqbilu syamsa wal qamar. Lamun sing pertama berarti yang menghadap pertama sih haram kin ba yastaqbilu syamsa wal qamar. Halakodo hajatin dalam tingkah nekani hajate qadil hajat. Halakodo hajatin dalam tingkah nekani hajate qadil hajat. Lakin Nawawi tapi Imam An-Nawawi fi raudhatin dalam kitab Raudhatut Thalibin. Imam Nawawi dua matan kuloro, raudhah karo minhaj iku terkenal ya. Raudhah karo minhaj. Bakal raudhah iku ikhtisar sing kitab Imam Al-Ghazali. Kali raudhah engko diringkes maning. Diringkes deng Imam Syafi'i klalen arane Raudhut Thalib. Raudhatut Thalibin diringkes Raudhut Thalib. Sawise diringkes Raudhut Thalib, tolong engko disarahe deng Imam Zakaria Al-Ansori arane Asnal Matolib. Asnal Matolib. Imam Zakaria Al-Ansori maning. Zakaria Al-Ansori maning Raudhut Thalibin niku diringkes maning nang dheweke. Arane kitab Raudhatut Tulab. Raudhatut Tulab. Sawise Raudhatut Tulab, toli disarahe ning dheweke arane Tuhfatul Ahbab. Tuhfatul Ahbab. Tahrir Raudhatut Tulab toli Tuhfatul Ahbab. Toli dihasyi dengan Imam Asy-Syarqawi. Minhaj karangan Imam Nawawi, Minhaj
dengan Zakaria Al-Ansori. Zakaria Al-Ansori ku banyak meringkas matan-matan, kadang-kadang dia mensyarahi sendiri. Juga banyak mensyarahi kitab-kitab orang lain. Minhajut Tolibin karangan Imam Nawawi diringkas dengan Zakaria Al-Ansori, arane Manhajut Tulab. Manhajut Tulab disarahi dengan dewe karane apa? Sarahi Fathul Wahhab. Paham gak? Berarti kadang-kadang bahasa Syarhul Manhaj. Jadi dari kata Manhajut Tulab itu ringkasan dari Minhajut Tolibin karangane Imam An-Nawawi. Jadi angger kang paling inti sih Imam Nawawi ku gawe matan Raudhatut Tolibin karo matan Minhajut Tolibin. Bahasa pada bening bab fikih. Tolib gue dihasiai. Bismillahirrahmanirrahim. Fathul Wahhab atau Syarhul Manhaj syarahi kitab Manhajut Tulab. Tolib dihasiai dengan Imam Al-Bujairimi. Pirang-pirang. Terus Bismillahirrahmanirrahim. Wa syarhil muhadzab dalam kitab Syarah Muhadzab yaitu Majmu, Syarah Muhadzab, ari Muhadzab karangan Abu Ishaq Asy-Syairazi. Patang jilid. Kalau disarahi dengan Imam An-Nawawi arane Majmu. Qala ngendika sapa An-Nawawi innastidbarahuma satuhune madhab mungkuri innastidbarahuma satuhune mungkuri asyams wal qamar innastidbarahuma satuhune mungkuri asyams wal qamar iku lae saorana apa istidbar ora ana iku bimakruhin lawan makruh. Wa qala ngendika sapa Nawawi fi Syarhil Wasit dalam syarah kitab Al-Wasit inna tarkastikbalihi mastuhune ninggal madhab samas wal qamar inna tarkastikbalihi mastuhune ninggal madhab asamas wal qamar wastidbalihi lan ninggal mungkur samas wal qamar iku sawaun pada uga hukume ai fayakunu tegese mangka ana opo tarkustikbal ana iku mubahan wenang. Wa qala ngendika sapa Nawawi fi tahqiq dalam tahqiq pirang-pirang kitab fikih Imam Nawawi ku. Inna karahatas tiqbalihi masatuhune makruhe madhab asamas wal qamar laha kena hajat kodola hajat ikulah asla orangna dalil iku maujud laha kadue karohatas tikbalihima wa qaulan tu pengendikane musannif wala yastakbila syamsa ila akhirih iku sakitun gugur apa si qauluhu fi ba'di nusakil matanin dalam setengah piro-piro naskahe matan. Bismillahirrahmanirrahim pasun dari kiku pasal swiji fi nawaqidul wudu'i wis menepetengin wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa